sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo patgan mi adumdumngag. Kas iti sigod makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo kanipagayam tayo asaldi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagimnas man adanggan kalansing ti barya manipod iti cellphone. Kat no agsuswerte ka, paldumet ama ko na. Kwarta ati amok kat mangted iti namnama. Ngamdakkal abiddot, tatunggal panaguni ti scatter manipod iti cellphone ko, jakmeten napupuutan, nga inot matgayaman nga agbalbalin analiday tinaragsak a pamilya nga income binukal. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya ngay dagitoy insangput mo, anak ko. Groceries na lang. Kompleto day ta. At gatas, kape, asukar, tinapay kanda dumapay masapsapon iti kusina. Nay, nagadun ngay. Katuan abas tuyo day ta iti makadomingo, nanang. Ay nagtaktak ka pa'y laang mo't anak ko. Kano di pa'y mo't naibaws ti inted mo idi na panalawas. Sana mali tasaan mo ta madadahil lagi ta. Hostulaang, tapno da istakyaw. Wamakidi angin kita atanay. Sobran samot ang titulong nga ipapaay mo kada kamay anak ko. At dan bukod mo a pamilya, maging gaita ikanda kami latta. Da kayo kidi mo basit lang nga banag dayta. No ikumpara iti rigat kin sakripisyo yo anang padakkel ken nang paadal kanyak nanang. Atoy, kwartayo kin ni tatang. Daytoy mo ti allowance ni Ira. Da kayon tun ti makaamo amang ted. Ay nakasaysaya at kaatalaga nga anak salday. Ay, sapay lakumata, bindisyonan na kapay ti Diyos, gapo iti kinasaya at mau, jak tumauma, nga agyamyaman kan ka anak ko. Awan anyaman na nanang. Basta iwanan nyo kumati salon at yo. Da kayo kinitatang. Iti kasta, agdiden na tayo pa'y iti mabayag. At iti sweldok bakit? Manungay amin daytoy lakay. Di kagdanag, ta kumpleto dahi ta bakit? Awan kurang ken awan surok na. Sikan ti makamo amang budget. No, da sobra, di inayon mo iti savings ta. Iti kasta, at ang tumot bunutin ta, into nagkasapulan ta. Ay katwen talaga akas ta ter aramidok lakay. Masapol nga agurnong tatani. Narigatan. Di tay amuti mapasama kadagiti sumarsarunungal daw. Husto ka bakit? Ay, nakaluto ka kali. Wan, itay pa'y Katno itay da ka pa'y laang nga urayan. Kastaya. Mala, ingka katagpilisan. Tay saganak mo ti pangrabihan tayo lakay. O sige bakit? Ingka nga rodon idasal ti pangrabyan tayo. Tagpili sa klabit. Sumaruno akton ija kusina. Sa dino ti papanam lakay. Nakarubat ka man. Sa dino pa'y kumangay, mapanak agtrabaho Agtrabaho? Sabado mo tita? Wen, yung mapanak ag sideline bakit? Sa dino. Anya day ta sideline lakay? Delivery rider bakit? Isumot lagayam anangala ka iti motor. Taadagayam balak mo akasta. Wen bakit? Isupay mo tibirok ko ano ka? Sa bagay. Okay, agawit ka din tun pangal daw? Depende No basit lang ti-deliver ko, agawid Ngam na saanin?
Mangkitak tulatan iti karinderya apanganak, Jarwar. Sige, sika nga ron ti makaamula kay. Ang nubilang, taagawid ka, umawag ka, wano ag-text kanto, iti kasta, amok no agluto ang. Uwin. Sige, tama pa na kon. Bakit? Nay. Itay pa dumdumugam ta cellphone mo Pards. Ay, wala Pards. Extra income, kabayatan nga uray ti agpa-deliver. Extra income? Kurang Pards. One Pards. Nay, kanya ngay mo dayta. Atoy Pards. Kita ma. Ay, sos. Kunaklakid din no anya dayta extra income Pards. Sugal mo't gayam. Wan. Ngam kasi itinakon Pards. Extra income mo't lang daytong. Easy money Pards. Padasam mo't iti kasta. Among mo't ibagbagam. Saanan Pards? Amangan no mapasubo akpay. Narigatayin. Saan ka mapasubo no amom akontrolin? Sa bagay mo't kidi Basta. Jak kayat apadasan Pards. Amangan ngamin no jak tun sardengan no ka. Antakin ka Pards. Angam sayang man. Kinapudno na. Nakagatang iti dua ang motor ko. Gapo iti dayto. Kat amom. Ipapaabang ko ita. Ti dua mo to. Isu nga uray awan biro ko ita. Okay lang. Tadamot jay dua ang moto. Nga ipapaabang ko. Ha? Bonus pa'y lumangabak iti scatter parts. Isupay ama inayon iti urnong may nga gasawa. Ay, awan maglangan agpabok magpa-deliver. Makapaturog pa'y gandil. Makatutok mo ta amin dagiti kakadwak kadagiti cellphone da. Ay, dayan. Madamaman siguro ti panagayayam na. Kanya nga tano palasag matimbaga ni pare Mike. Sana bale, napagpalpalabasak lang mat iti oras. Pag-urayak nga dagpabok iti deliver. Uwain, padasik man ngagpaisaw. Isupay matno kwa. Hay na, naimbag ka pa'y mare, tanagagat nila kay mo. Saan akas iti asawak, ano anya ti adda, isulatan. Di na pa'y matam mo ti dumiskarte. Makauma pa'y kit din no maminsan. Apay, anya nga minaya ti trabaho nila kay mo ita, mare. Ay katkas iti sigud amare, kargadur latta ijay palengke. Uray, kumamot no awan bisyo na. Nagbasit lang aro din ti matmat gadan na, at dapay la ang ganas namat amapan agsugal. Numaabak, hay, ultimo piso aduling awan pa'y mayawid na. Ay, saus. Narigat nga agpay so ti kasta, mare. Awan namna, mga umasenso ti biyak no kasta. Ay na, naku namon mare. Naimbagkan ka ata saan nga agsugsugal ti asawam. Ay, wan, day tamot ti pagyamanak, mare. Ngamin, awan bisyo ni Saldi. Sana ul mare. Apay no, padasan mo't ngamin nila kay mo tagsapol iti sabali a pagtrabahuan na, mare. Kas kumaitian niya mare. Kaskan ni Saldi, Dakal mo't ka, ti mabirbirukan na, iti panagdil-deliver na. Sabali pa'y ati overtime na. Kasta aya. Wan, mare. Basta lakit din na anos, kan nagagat nila kay mo, ay kung makasapol mo't iti dakal. Sige man ta ibagaktukin kwa na ti maipapan iti dayta mare. Barang kayat na. Yes! Nangabakak malain. Udnugayang timbaga ni pare Mike. May sabay. Wow! Nangabak malain. Ayun! Maya na. Easy man yan talaga. Agtayak malain. Oops! Yes! Ano? Nangabang malain. Maya ta talaga.
uray sa anak ko nagtrabaho, nawastoy lang. Wow, ato'y bakit? Si kanti makaamo agumatang ka na kiti masapsapol tayo diti balay. No, adda masobra, idulin mo. Nanay, ala, nagadinday to'y akwarta salday. Kapag gusto lang mo't apang gastos tayo ita, bakit? Naaguray ka. Di mo, nag-resign ka ni ti trabaho. Ikan may sa, nagsardeng ka pa yan nga ag-deliver. Ngam, kasla dagdagkal pa iti yaw awat mo ita. Ngam iti sweldom iti. Hoy, saldi. Sa di mo ti pangalalaam iti kwarta, ah. Secret. Agpudno ka man kanyak saldi. Addan samot tan illegal nga aramidam. Anya? Si Kamon, bakit? Awanan niya, itulin mo kit din deta kwarta. Di ka kadiagdanag, tawanda ka sa aramidag. Nalinis, tinagapuan deta kwarta, bakit? May sabay. Masapol abumawi ako. Yung! Yes! Walang tumayan. Mga bakak manayin. Nayunak man di taya. Itikas ta. Dakdakkel mo ta bakak. Tatay ta. Ay. Niyamatan. Nakabakakit din. Ay. Malas ah. May sapay. Sigurado ang makabawi ak madlang. Naabak manay. Ay, salbagit de. Nagsasarunumot din ti pan nakaabak ka. Anyamot din. Saldi. Ah, Rabina. Ngam, apay adi ka pa ilang maturong. agulay magkaman si ka Eden. Di naksingain. Anya nga minayati. Ha? Agsugsugal ka? Ay, kuha. Saan bakit? Ay, ayam lang da ito, pampalipas iti oras. Anya nga ay ayam? Kat na nagdakkel mo't titayam? Ay, saan laangan apang palipas oras dayta, Zaldi? Sugal daytan. Di kakadinatagari. Sa nabalit ang mga bakak matlaang. Kat na nagdakkel ang timpabak mo. Masumbot ko matlaang dayjay. Ay, nasaldi aya. Isardeng mo dayta, sakbay ang mapasubo ka. Di nakman pakibibyangan. Tasan ka mat pakibibyangan. Saldi! Kabailak akong trulong tibagay. Iso di nakdiktaran. Nawatam! Bakit? Kumusta nga tamit tindasal day? Nyo nga paiso. Nabayag mutin din na o di ngay mayanda dito'y balay. Day takit nga raw. No bilang tagsakit, inyawag na kuman. Aywan nga raw. Ay, Si Goodmat at Domingo nga umay dito'y balay. Apay ngay ngagpaisaw di tamutin mapasungad. amagan kit di no adda parikot da. Tinasayat, awagan man kit di anak mo. Ay, kinapudno na namin ano ko nga awagan ang di na masungsung-batan ti cellphone na. No kasta nga ron, mapangalaangan iji balay da, bakit? Sige, uraya ka sumangpet ni Ira. Ta agkuyog kami amapan ijay balay da salday. Nay, apa yun anak ko? Agsangit kamatan. Kasla nagdagsin nga minunay ti baro kong kunanang. Kasla pa nagriknak kat nap nuhanakon. Ha? Tiyago na mo ti aramidag nanang. Anya nga binayati na pasamak. Ilawlawag mo atap no amok mati bagbagak. Ada ka di parikot. Namimpin sana na nagbaliw ni Saldi nanang. Sana na kasi tisigod. Kumabil pa yan. Kanayong nga ungat. Awanan tisigod na narag sa kapamilya. Binugal mi.
Nay, anyat kayat mo asawan anak ko. Naigumunan iti online asugal ti asawag nanang. Anya, Sana na makasarita iti nasayaan. Amin nga urnong mi, pinilit nang inalaganyag. ay Diyos ko. Amo ka din da abalayan ti maipapan iti daytaw. Saan pa'y nanang? Diyan pa'y imbaga kadakwada. Da kayo lang tinangibaga. Dasay-saya at mutlaang numaamuan dati maipapan iti daytaw. Iti kasta, mabagbaga ang damot ni Salday. Nanang, Bayam, ta siya kung timapan ije balay da abalayan. Siya kung timangibaga kadakwada anak ko. Sa di mo tayo ti kwarta, Eden. Sa di no. Kasapulak tayo dyan kwarta ko na. Kasapulak itaan nawatan. awan nga rudan. Naibusin saldi. Inalam amin ang akwarta kanya. Anya. Kasta ka dilatan, ha? Kasano ang karoon na makasubot? Nawan mo itong pagtayak. Kasanoon? Basol mo mutlaang saldi. Basol mo no apay ang naibusin ti kwartata. Agraman urnong ta. Inraman mo pa yan ngayon sugal. Anay ko. Apay nagsipat ka ngay. Awan sa sirbim nga asawa. Di nakpay ang mumat at tulungan. Saldi. Ha! Bumano ka man iti sang wanak! Ang mga nangyang makapagtimpal ka sa lang asipat ti maraman ang kanyak. Di nakpay matulungan, mate. Salbag yung diabiyag ti kastoy. Makauma! Ala, husto daytan apa nagsagsangit mo anak ko. Dito'y kayo pa'y laang iti apaw. Saan kayo pa'y agaw-awid ije balayaw? Awanan. Talaga nagbaliwan ni Saldi nanang. Sana nagkasitisigod. Naigumon ngaminan ni ti sugal. Bayam, tamapang ko kasarita da abalayan. Masapul ang maamuan dati maipapan iti daytaw. Bayan yun nanang. Amang ano ibagada nga agparparbo aglaan. Ay saan? Masapul ang maamuan da. Kuna lang arudan. Siya kun amis mo ti mangibaga kadakwada. Saan ang mabalinti kastoy nga aramidan ni Salday? Uray kumabait no saan nakaakabilan. Nanang. Saan nga agkamkamali da di Salday? Kuna lang arudan. Tano ulitin na pa'y ti mangkabil kang ka. Talaga asyak ti makalaban na. Kasano agpahitan? Kasano agpahitan? Taimbatin akmatan ti asawa ka anak ko. Anya ti rumpang aramidek na lang. Ay, Salday anak ko aya. Kasano agpayamang rugi manen? Kasano agpayabumangon manen nanang? Kasano? Salday anak. Saan pa'y analadaw ti amin? Nanang, Agbalbaliw kan. Kat mga barwanan ka. Ay ti asawam. At trabaho ka man ay. Mamati nga agsublidan tumatlaang ken ka. Basta, ipakitam, ken panagnikam, anagbalbaliw kan. Idamon, tisugal, anak ko. nanang, Urnosong tibiyag mo, para itinapimpintas ang masakbayan ti pamilyam, Salday, anak ko. Apay nga da ka dito eh. Anya ti masapul mo, Salday. imayag, tao may kayo sukunan itanak ta bakit? Agawit tayo kumanin di balay. Kasta ka dilaang, Saldi? Kasta ka dilaang kalakati amin ken ka, ha? Eden, sorry ka din Pakawanan na kon. Ikarik, saan na maulit? Agbalbaliw akon bakit? Sa anak ama ag-abas ta mamatilatan, no awan mo't ebidensya wano pamanagnag ang makita. Ha? Pasensya kan. Ngam dito'y kami pailaang balay dananang. Anya? Ang Di kagdanag. Tadyak mo't iparit wano ipaidam ti anak ta.
sarungkaran da kami latan dito'y ayan dananang. Iti uray anya nga oras akayat mo. Angam, kas iti nakunakon. Saan kami pa'y asumurot nga agawid ken ka? Eden, Panagnakampay ang nagbalbaliw kan. Iti kasta. Agsubli kami iti denam saldi. Aging gayta, san pay lang ang subli ti asawa ken anak ko dito'y balay mi. Agnanaed da pay laang iti balay da katugangak. Ngem ket di, nawaya akmet amang sarungkar kadakwada. Kanayon ko nga ikararag asapay lakuma tamamin pinsan nakmeten a mapakawan ti asawak ket makita na ti panagbalbaliw ko ket agsubli da metten iti dennak. Namin pinsan metten nga inijak ti sugal ket igagaed ko manen ti agtrabaho. Agururnungak manen para iti masakbayan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay la kumata nakaibati iti adal toy innak imbinglay. Aging galangan ditoy Miss F, toy pagayam mo saldi. Ken kapagayam saldi, nasaya at met no pudno nga inidjamon ti sugal. Adaywam dagiti tattao asugsog wenno mangisungsong iti bisyo, ngamin awan nasaya at nga ited na dayta iti biag tayo. Anya ngay ket sikamet ti nagbasol, anusam nga ay aywan ti asawam, no masapol nga armam manen aramidam, paneknekam a nagbalbaliw kan. Aramidam amin akabaelam tapno maisubli ti panagtalek ti asawam ken ka. Iti kasta ket maisubli ti naragsak a pamilya a binukalyo. Alakastan pagayam zaldi ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag